Hia es onse Jeschicht. Subscribe to disem Channel, drekj opp dän Dumknoop un vejät nich nenn to schriewen en de Kommentaren, von wua du dise Jeschicht aunhorchst. Daut moakt secha, daut väle Mennoniten met onse Jeschicht bekaunt woaren. Nu komen wie met Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 1. Wie nanen onse Jeschicht nu Jeschichten ut onse Jeschicht. Un wie wellen nu daut ieeschte Mol eenzelne Jeschichten ut onse Jeschicht ooda von onsem Kolonies- un Darpsläwen en Mexiko en mea Eenzelheiten vetalen. Waut jehieed en Chihuahua, Mexiko, to eenem Darpsläwen en onse Kjinja- un Jugendjoaren en de 1930a, 1940a Joaren? Ekj haud bie mienem Jeschichtenvetalen aul hia un doa mol jesajcht, daut ekj von veschiedne Ereignisse en onse Jeschicht veleicht noch mol mea Eenzelheiten vetalen wudd. Un nu es daut bat doa. Un daut ieeschte well wie fa ons selfst un fa onse Nokomen veschiedne Sachen ooda Dinja vetalen, woone en Chihuahua, Mexiko, mol to eenem Darpsläwen jehieeden, aus wie doa en de 1930a Joaren Kjinja wieren un en de 1940a Joaren Jugendliche ooda Teenagers jeworden wieren. Ekj weet, daut Darpsläwen wia nich en aule Darpa krakjt äwareen, oba ekj kaun aum basten doavon vetalen, woo daut Läwen em Darp Blumenort Numma 22 wia. Un doawäajen, wan ekj nu mieeschtens vetalen woa von woo daut en onsem Darp wia, dan woat veleicht hia un doa wäa sennen, dee doa sajen woat: Bie ons en onsem Darp wia dit ooda daut aundasch, aus du daut vetalst. Un daut es okay, dan daut Darpsläwen wia kjeenmol en aule mennonitische Darpa äwareen. Aulsoo, waut jehieed en onse Kjinja- un Jugendjoaren to eenem Darpsläwen opp eene mennonitische Siedlunk en Chihuahua, Mexiko? Ditmol well wie aul ella jewordne Grootelren ons vesäkjen trigj en daut Jedajchtnis to roopen, woo daut Darpsläwen en Mexiko wia, aus wie doa oppwossen. Wie wellen dit doonen, om onse Kjinja, Grootkjinja un Urgrootkjinja daut uk to vetalen, woo domols aules soo gaunz aundasch wia bie ons en Mexiko, aus daut vondoag es. Un nich mau hia en Kanada, oba uk en däm Darpsläwen en Mexiko, wua wie domols oppwossen. Un veleicht sull wie ons toom aulaieeschten mol froagen ooda trigj en Erinnerunk roopen, wäa de ieeschte Darpsbewona wieren en onsem Darp opp de Manitoba Kolonie bie San Antonio de los Arenales en Chihuahua, Mexiko. Ekj woa daut vesäkjen to sajen, wäa de Blumenuata Darpsbewona domols wieren, un dan kaun veleicht wäa von ju vetalen, wäa de Darpsbewona en junem Darp domols wieren. Aulsoo en Blumenort wieren de ieeschte Darpsbewona dise. Aun de Wastsied Darp, vom Sieden nom Nuaden, wieren daut Jakob I. Wallen, Cornelius Peters, David Wieben, Heinrich Penners, Cornelius J. Martens, Wilhelm C. Rempels, Heinrich Derksens, Isaak Görtsens, Jakob Martens, Isaak Friesens, Franz Görtsens, Cornelius Kranen, Franz A. Ensen, Peter Bergens, Alte Abraham Peters, Peters trocken boolt no Waldheim, un dan Franz J. Ensen. Un aun de Oostsied Darp vom Nuaden nom Sieden wieren daut Gerhard Friesens, een latstja Cornelius Wall, dee trock boolt no Blumenthal, dan Franz Kranen, dan wia Ole Franz Ensen äare ladje Städ, dan onse Grootelren Johann W. Rempels, onse Elren Gerhard J. Rempels, onse Taunte Witwe Aganeta ooda Jakob Peters, Jakob Wieben, Wieben trocken lota no Bergtal, dan Johann Wieben. Aus Johann Wieb jestorwen wia, dan freid siene Witwe eenen Abraham Friesen. Dan wia de Schoolhoff, dan Heinrich Friesen, miene fruere Elren, Junge Klaas Heiden, Heiden trocken 1936 no Manitoba, Johann Wieben, Ole Klaas Heiden, Johann Heiden. Aus Johann Heid jestorwen wia, dan freid siene Witwe eenen Jakob Dyck, un dan wia de Hoatshoff. Aus wie Schoolkjinja wieren, dan wieren de Blumenörta Darpsbewona aun de Wastsied vom Sieden nom Nuaden Isaak Reimers, Cornelius Peters, David Wieben, David Dicken un äare Kjinja Franz Dicken, Cornelius J. Martens, Wilhelm C. Rempels, dan ieescht Heinrich Derksens un dan Johann Peters. Noch wäarent onse Kjinjajoaren tuschten Heinrich Derksens met Johann Peters von Gnadenfeld met Wirtschoften. Dan wonden Isaak Goertzens, Jakob Martens, Isaak Friesens, de eenletzje Elisabeth Goertzen, Klaas Ensen, Franz A. Ensen, Peter Bergens, Jakob Ensen un Franz J. Ensen. Un aun de Oostsied Darp vom Nuaden nom Sieden hauden opp em Enj tweschen en aul Abraham Wieben jewont, oba nu wonden doa Peter Lewens, Abraham Peters, Jakob I. Wallen, en Johann Lewens äare Städ wond eene Witwe Friesen met äare Famielje fa mearere Joaren, un lota wonden doa aundre Pachtenwona. Un dan Klaas Wieben, Gerhard J. Rempels, un dan ieescht Ole Franz Günthers un äare Dochta Sauntje, un lota Johann Lewens, un aun de Jakob Wieben Städ wonden ieescht Abraham Jansens un lota Cornelius Ensen, un dan Abraham A. Friesens, Schoolliera David Dicken, Heinrich Friesen, junge Klaas Heiden, bat 1935, un dan veschiedne Pachtenwonafamieljes. Un dan wonden Johann Wieben, ieescht Jakob Penners un lota Cornelius J. Martens, Jakob Dicken, un hinja däm Hoadhoff wonden ieescht Jakob Wielers un dan Klaas Thiessens. Un opp de Aunwonastäden opp de Weidstap wonden de Wieetfru Jakob Giesbrecht Famielje, Jakob Wieben un Johann Penners. Onkel Isaak Reimer, de Noba von dise Aunwonafamieljes, nand dise Aunwonarie Driehubbeltje. De mieeschte mennonitische Darpa sent en Chihuahua äwa de Joaren sea väl jrata jeworden aus dee en onse Kjinja- un Jugendjoaren wieren. En däm Darp Blumenort, wua miene Fru un ekj oppwossen, doa wonden, aus wie Kjinja wieren, 31 Famieljes. Un en onse Kjinjajoaren kjrieejen twee oame Famieljes en Blumenort jieda eene soojenande Aunwonastäd. De Jakob Wieler Famielje kjrieech hinja däm Hoadhoff eene Aunwonastäd, lota wort daut Klaas Thiessens äare Städ. Un de Wieetfru Jakob Giesbrecht Famielje, dee kjrieech eene Aunwonastäd opp de Blumenorta äare Weidstap. Un en onse Jugendjoaren kjrieejen noch eenmol twee oame Famieljes jieda eene Aunwonastäd opp de Weidstap. Un daut wieren Jakob Wieben, Wieb wort lota Prädja en Ontario, un Johann Penners, soo daut en Blumenort Numma 22 domols 35 Famieljes wonden. Vondoag es daut Darp Blumenort tweemol soo lang aus domols, un nu, 2006, wonen nich em Darp Blumenort, oba opp däm Blumenorta Darpsplon wonen vondoag aul äwa 160 Famieljes. Un krakjt nu sent opp däm Blumenorta Darpsplon noch Dutzende Wonstäden to kjeepen. Nich aule Darpa sent en de Muttakolonien soo väl jrata jeworden aus Blumenort, oba sea väle sent. Wie, Susanne un ekj, sent kort trigjjekomen von onsem Spazieren en onsem jewesenen Heimatlaunt. Wie sent doabie erdrächlich jesunt jebläwen un ons haft daut doa sea goot jegonen, onse Jeschwista, Kjinja, Grootkjinja un Uagrootkjinja un Frind to besieekjen. Dankscheen fa june Jebäda fa ons derch dise Tiet. Wie staunen doaräwa, woo daut Darpsläwen en onse oole Heimatdarpa soo gaunz aundasch jeworden es, aus daut en onse Kjinja- un Jugendjoaren wia. Wie wellen ons hia ieeschtens mol vesieekjen, trigj en daut Jedajchtnis to roopen, waut wie aus Kjinja opp eenem domols noch mieeschtens oamen Buahoff en eenem Darp en Chihuahua toom Spälen brukten un soo wieda. Un dan daut vejlikjen met waut onse Grootkjinja un Uagrootkjinja doajäajen vondoag fa Spälsachen haben. Un dan well wie wieda noch väle veschiedne Vejlikje moaken von woo Dinja en Mexiko em domoljen Darpsläwen wieren un woo dise Dinja doa em vondoagschen Läwen sent en de sea veendade mennonitische Darpa. Woo wia daut Darpsläwen en eenem Darp en Chihuahua, aus wie doa oppwossen? Waut haud wie Kjinja domols toom Spälen opp eenem Buahoff en eenem mennonitischen Darp? Ekj erinna mie, daut ekj aus Kjint en eenem Saundhock späld, Wua sest faust nuscht toom em Saunt spälen wia aus een poa oole Läpels, een oolet veboagenet Amakje un een poa Brädakjes. Aus ekj un miene jinjre Breeda een bät jrata worden, dan socht wie ons biem Stroohupen Goawenbenja, bungen dee toop, un daut wieren dan onse Lienen fa onsem soojenaunden Pieedspälen. Twee von ons deeden soo, aus wan wie Pieed wieren, woone de Lienen aun de Oarms jebungen wieren, un de dredda fantasieed mieeschtens, daut hee opp eenem Woagen de Foara wia, wäarent hee de Pieed eenfach hinjaraun rand biem Foaren. Oba wie deeden soo, aus wan wie fuaren. Un eenjemol must ons kjlienet iesanet Woagkje, waut eene Oat Gummireifenrädakjes haud, aus ons Woagen deenen, un de Foara kunn dan metfoaren han un trigj lenjd onsem Utwajch. Aus wie noch een bät jrata worden, dan vesocht wie ons kjliene Trakjtasch un Woagens toop to bauslen, toom doamet spälen. Oba wiels daut bie ons nich väl waut von desche Jereetschoft jeef, un daut weinje waut doa wia, mieeschtens nich sea schoap wia, worden onse von Bräda utjesoagde Rädakjes mieeschtens sea välkauntich enne Städ runt. Un aul de äwaje Deele von Trakjtasch un Woagens sagen uk mau doano ut. Oba daut fua, soo aus daut dan jinkj. Wie muaken ons soogoa Pläaj un Seimaschinen, woone wie äwajens uk Drillen nanden, soo aus onse Vodasch äare Seimaschinen nanden. Wie strikjten uk Täajelkjes un vesochten mennonitische Foarmwirtschoften to buen un spälden Foarma. Ekj erinna mie, daut, wan ekj aun eenem Dach Täajlen jestrikjt haud, dan veplautst miene Hut aun Henj un Feet soo sea von em Wota, Wint un Wada oabeiden, daut de veplautste Hut zeowes eenfach blad. Un wan ekj dee dan met Glycerin enschmäaren must, dan brennd daut soo sea, daut ekj meist schwua, daut ekj kjeenmol mea Täajelstrikja sennen wudd. Oba wiels ekj doatoo nich Mexikauna aunnämen kunn, soo aus onse Vodasch daut deeden, toom äare Täajlen strikjen loten, dan strikjt ekj doch boolt wada mea Täajlen. Von mienem eene Droomwirtschoft buen wort oba nich sea väl. Oba soo bie 10 Joaren lota, en de Med 1940a Joaren, dan buden miene jinjste vea Breeda soo fa jieda eenem von an eene typisch mennonitische Mini-Wirtschoft, daut äa Späldarpkje werkjlich soo utsach aus een räajelrajchtet mennonitischet Darp. Om jieda Wirtschoft wia een Tun rom, un äa Darpkje haud eene räajelrajchte Darpsgauss. Jieda Wirtschoft bestunt ut typisch mennonitischem Wonjebied, Staul, Maschinenschaup un Spikja. Äare Trakjtasch un aundre Foarmmaschinen sagen aul väl schekjlicha ut aus miene Maschinen soo bie 10 Joa ea mol utsagen, un äare Maschinen hauden aul nich soone välkauntje Räda aus miene daut hauden. Äare Trakjtaräda hauden soogoa schmocke Pikjen, soo aus faust aule Buares äare Trakjtasch daut domols uk noch hauden. Daut miene jinjre Breeda äare Maschinen soo väl schekjlicha utsagen aus miene soo bie 10 Joa ea, daut haud bestemt väl doamet to doonen, daut weenichstens dree von an von Natua Buares wieren, oba daut haud, jleew ekj, uk sea väl doamet to doonen, daut et en onse Woakjstow dan aul väl bätre un schoapre Soagen, Häwels un Beitels jeef aus en miene Kjinjajoaren. Väle von ons Jeschwista haben soogoa een Bilt von disem kjlienen mennonitischen Mini-Darp aum Jrenztun. Wan wie ju dit Bilt äwa Radio wiesen kunnen, dan wudd wie daut jieren doonen. Nich soo, Brooda Hein? Ekj jleew, hia well Brooda Hein bestemt noch waut to sajen. Daut heet, wan ekj ieescht noch waut doavon vetalt hab, daut et en disem kjlienen mennonitischen Darp, wua vea wehrlose mennonitische Junges frädlich Bua spälden, met eemol aun eenem Nomeddach plazlich een Kjrich utbruak. Oba ea wie von disem Kjrich waut vetalen, mott wie ju sajen, woo de Kjrieja no dit Darpkje han kjeem. Un daut wia soo. Brooda Wilhelm un ekj wieren aun eenem Vemeddach, aus daut de Nacht goot jeräajent haud un to naut wia toom Launtoabeit doonen, no Cuauhtémoc han jefoaren, om fief 200 Lita Tonnen voll Trakjtalien to holen. Un wan wie aul no de Staut fuaren, dan bestald Mutta noch waut von Botica San Antonio to brinjen. Un aus wie aun de Botica, wie säden daut domols emma opp Tiet. Un enkjeemen, dan sagen wie, daut Walter Schmiedehaus, däm sien Jeschaft daut wia, doa aun disem Dach jrod mol wada selfst de Kunden bedeenen holp. Un wiels Schmiedehaus een perseenelja Frint aun ons, aun de gaunze Gerhard un Agatha Rempel Famielje wia, tracht hee doano, daut hee mienen Brooda un mie selfst bedeenen wull. Bie ons Bedeenen fruach hee ons soone Dinja aus: "Waut haft jie no Cuauhtémoc jebrocht un met waut fa een Foatich sent jie häajekomen?" Un soo wieda. Schmiedehaus wond domols noch en Chihuahua City, wua hee uk noch eene Botica haud, un hee haud ons aul jesajcht, daut hee selfst, siene Fru un äa Sän ons jäajen Owent en Blumenort opp onse Foarm besieekjen komen wullen. Intweschen haud ekj daut aul jemoakjt, daut äa Jung Theodor uk met no Cuauhtémoc jekomen wia un daut hee sikj jieren uk hinja däm Toondesch seenen loten wull. Un aus ekj Schmiedehaus siene Froag beauntwuat haud un jesajcht, daut wie doa wieren met eenem Woagen voll volle Trakjtalientonnen un daut wie gaunz reed wieren toom trigj no Hus foaren, dan roopt hee sienen Sän un säd am, waut ekj am jrod jesajcht haud, von wuamet wie en de Staut jekomen wieren un soo wieda. Un doabie säd ekj onbedochtawies to am, to däm 11 ooda 12 Joaschen Benjel, onjefäa soo: "Wan du wellst, dan kaunst du met ons metfoaren no Blumenort, kaunst mol met Pieed un Woagen metfoaren." Hia mott wie fa dit Mol wada aufbräakjen. Näakjstet Mol mea von woo daut met de twee framde Stautsjunges opp däm Wajch trigj no Blumenort toojinkj un woo daut met an opp onsem Foarmhoff en Blumenort toojinkj, besondasch met däm wellen Ted Schmiedehaus, woona aum Enj von disem Nomeddach Kjrich muak en miene Breeda Jakob, Bernhard, Peter un Hein äarem Späldorp. Bat näakjstet Mol.